السلام عليكم. أنا بريت طولشين وريحة وقريجة كل شيء كونسوس على حقول الأدم دوين نقشي والله بودا اسم وربيتش تجيب نحكي مثلا بيس ويت أنا أرسل لقى عبد الرحمن وتومسو كل شيء عيد لنو политическую вещь отказывается, да, цутяхать ашеку и отсюда, вaqt депортация решение я тирам бошту, решение царь, хочу не дин хозяйц, он еле арду дует, квартал. Польша консульство царь политику канал, векал аравела, тот дистах хила, отсюда кирч так ходина, сухак адегле, что выстроить руя, доза доза. Войн, представитель по политическим делам при посольстве Польши ор. ويتقنع ده ويازد كاش كياخد حق يتا أختنا بولسيو ير فرنسا باز بونوخشي غالغاي تتومسون سقط يش بولجا تقول قادم جوديو سقط يش بولجا داخل تروح تو полностью требованиеш Варшаве доход до передать до вопрос пересмотрения это решение физика могут быть شيء وغيره بحن عدد الشميات وغا يعني فت بولش دق بيجت اشتاق لعتاب وينا دق بعثي وغا اشت وينا ترى نقطة وغا ترى بركل وغا اشتبعت سنة وبيش يلرنا أما ير تومسو نقع سند عوضيتي سنة ديك يعكايوت بيحكي كتير شيء اشت ديريك سنة دلقل يعكا ازدعوها Давай Аллах, что воин года, воин пусол пошел года. Свободу, Тумсо! Свободу, Тумсо! Свободу, Тумсо! Свободу, Тумсо! Свободу, Тумсо! Из Польши Рокказар мы обратились за Аллах. Вайбан Срина, Даниси Диновой, Вальсгал, Аделька.